Komunidade uma-kain 175 husi suku Madohi sei afeta ba espansaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Xefe suku Madohi Bernardino de Cristo Ferreira informa ida-ne'e ba Timor Post iha nia knaar fatin sede suku Madohi, kuarta-feira, loron 21 fulan Dezembru, tinan 2022. Bernardino de Cristo Ferreira hateten, polítika oitavu governu atu haluan ka espansaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato sei afeta ba uma-kain 175 sei husik sira-nia uma fatin. Husi uma-kain 175 ne'e, uma-kain balu hetan ona aprovasaun husi governu, maibé uma-kain balu seidauk aprovadu, tanba sei iha disputa rai entre komunidade sira-ne'e ho governu rasik. Agora daudaun ne'e, liga ho aviasaun, kampu aviasaun, ne'e. Ita iha 175 e tal xefe de famílias afetados. I entre 175 afetados sira-ne'e, balun tama tiha ona kategoria aprovados. Aprovadu. I agora balun ida ne'ebé maka seidauk aprovadu ne'e, sira sei disputa hela rai, disputa rai entre ita-nia sidadania ho ninia governu rasik. Tanba ne'e maka seidauk aprova. Husi uma-kain 175 ne'e, uma-kain balu hetan ona aprovasaun husi governu, maibé uma-kain balu seidauk aprovadu tanba sei disputa rai entre komunidade sira-ne'e ho governu rasik. Autoridade suku Madohi hatutan, komunidade uma-kain afetadu ba konstrusaun aeroportu Comoro mai husi aldeia Anin Fuik, aldeia Loromatan, aldeia Naroman ne'e la iha problema aprovadu. Maibé falta komunidade sira hela iha aldeia Betotasi, ne'e mak seidauk aprova tanba sei disputa rai ho governu. Aldeia Naroman, aldeia Loromatan, aldeia Anin Fuik. Aldeia tolu ne'e la iha dezafiu. Só dezafiu ne'e iha aldeia Betotasi. Betotasi. Ne'ebé aldeia ida ne'ebé maka la iha dezafius ne'e, la iha problemas ne'e, agora sira hein de'it ona osan tama rekening para sira atu foti. Tanba xefe suku Bernardino de Cristo Ferreira husu governu, liuliu ministériu kompetente no órgaun estadu tomak, koopera ho autoridade atu konversa komunidade afetadu ne'ebé seidauk aprovadu, nune'e bele hasai sira ho dignu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.